Dice Challenge! Sabi tayo. Oh! First bite. Excited ako dito sa ano. Tabang niya ni yun! Nagsisina si MF. Fourth bite na yung game. One. One na yun eh. First bite. Fourth. Ay, third lang. Third pa. Fourth bite. Okay, naman na. Ito pala oh. Okay, 1. Three. First bite. Ayun, tang bite lang. Second bite. First bite. Third. Ito na, sinintay yung ano. Ay mo nga nga. First bite. Wow! Sarap. Second. Ligin mo, kung di mo na. Sarap. Ano po? Third pa lang. Third. Five. Fourth. Fourth. Fifth. Fifth bite. Fifth. Ano lang yung burger? Second. Third. Third bite. Fourth. Wow, laki. Five bites. Six. Huwag yung sabihin sa akin isa lang. Kapag dito. Yeah. Kaya yun kakatotoo. Last. Okay, alis na dyan. Una. Wag. Ah, three. Pulo na Uy, siya. ano pala yung gravy? Last bite. Wow. Ako na. First bite. Ilan? Dalawa. Second bite. Yay! Glory na, patay. Ay, sana. Yay! Gusto mo sa tinorin, tagal. Second. Dok! Dok! O, baba ko na. O gusto mo Gcash? Click mo yung link sa comment section.